guys, welcome back to my YouTube channel Angelina Janice Adelwis. Nah, jadi hari ini tuh sesuai judul aku di bawah ini, aku itu mau making super slow motion slime challenge. Nah, kalau begitu aku langsung aja ambil slime-nya. Oke, jadi slime-nya itu adalah ini dia, salah satu slime collection yang paling aku sukai. Ini Jiggly Watery Slime yang ini yang merah hati ya, bukan yang video kemarin. Nah, ini dia Jiggly Watery Slime merah hati. Jadi di sini nanti aku bakal bikin super slow motion, guys. Oke, langsung aja kita bikin slow motionnya. Let's get started. Oke guys, jadi sekarang di sini slime-nya sudah disiapkan di sini dan kita bakal membuat segmen pertama. Let's get started in 1, 2, 3. Aduh, deg-degan. I get it. Sekarang kita bakal membuat segmen kedua. Oke, inilah dia segmen kedua. And 1, 2. Oke. Aduh, berhasil nggak yang tadi? Segmen kedua. And segment 3 in 1, 2, 2 ini. And 3. Aduh, bagus. Oke guys, itu dia slow motion super duper slow motion slime challenge. Jadi kalau kalian juga mau bikin slime challenge, ini bikin hashtag super slow motion slime challenge. Aku bikin hashtag baru ya guys. Kalau begitu, thank you for watching guys. Di like, subscribe, comment, and share ke seluruh sosial media kalian supaya semuanya tahu hashtag super slow motion slime challenge. Bye bye guys.